рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Сан могушаллин вежарий, йижарий, дерриге марша догӀийла. Суна тахана хьахо лаьа вай нохчий, иштта нохчий гӀалгӀай юкъахь йолуш йолу цхьацца ца кхетаме долуш долу хӀуманаш охкуш, уьш кхел дахарш, юкъахь питанаш деш болчу нахах лаьцна хьажа хӀума де хьуна сайн кхетамца дерг. ХӀара цхьа накъост ву кхара, Ансар Скин ву. Хьал дӀаяхар йолчу хана, хьал лаьттаца къовсам болчу хана. Ого. Цхьа дано до, цхьа генара хӀуманаш йогӀун хьале хьош ю. И карладаккха гӀерташ. Цкъа дуьхьал ого. Латта хьахдо кхо. Но гӀалгӀашкара хьадаьккхина цхьа латта яра. Ма дугӀа, накъост. И латтийца дерг а даккха дезаш чу ю хьуна. Ӏедал законехь, шарӀаций шуьна луучу агӀор аьлла, шайн йистехкина чекхдаьккхина ду. Юха карла а даьккхина, хьо дуьйцуш ву дуьйна, хьо цхьа хӀун питана дало, тен дуьйцуш ду иза. ШолгӀа боху ахь дуьйна. Цхьа Wildberries яхаш бизнеса тӀехула дуккха мукъа къамелаш даьтта гӀалгӀай къамах лаьцна. Цхьа Wildberries цунах динарг, менах динарг дуьйна. Иза хьан дуьйцу ахь юха гӀалгӀай дуьйна. Э, накъост, ма дугӀа. Вай. Ахматанчийн хабар дуьйцу. Уьш шайн дуьйна, бизнес хьокъехь дуьйна, шайн юкъахь дерг ду аьлла. И къоман шу кхин ца хилуш, шайн вовшах ду аьлла дуьйна, хьадаьлла хӀума ду иза. Ло цхьа дин даккха вахана, цхьа махкан тӀера дуьйна, тӀаме бахана, вовшах летта белла санна дуьйна. И хӀуманаш юха-юха керла а дохуш, хӀунда дуьйцу? Ай, Ӏовдал саг ву кхера. Ӏовдал сагаца фу дуьйцу тӀаккха яхаш, наха дуьхьал къамел ца деш, хьайн теркал ца веш мел ву те, кхаа дукха сов вуллуш, хьайн тӀаьхьара тӀе цхьа керта къамел даьтта а. Юха боху ахь, хӀун динарг, мел динарг Ӏовдал вай, ваза вай, хьо тергал ца вай. Тергал веш ца вай тӀаккха. Хьо ван хабар ма дийца делахь. Юха кхин тӀе дуьйна, Ӏовдал ву боху. Я Ӏовдал вахьара, тхан мохк оццу хьоле дӀахӀоьттина нахера бацара. Хетий? ТӀаккха. Тахана оццул къизаллехь болуш болу мохк дуьйна хьала а гӀоттийна, куьг а гӀоттийна, хала даха гӀерташ ду дуьйна нохчийн къам. Оха дуьйна. Шуьна ма ца йо цхьа Ӏиттарш, оха ма ца боху дуьйна хӀума. Хьуна цхьа а гайний дуьйна, нохчийн блогер, Нохчийчуьра ала дашан. Я гӀалгӀашна, я нохчашна юкъахь луьйш, я кхин, я Ӏовшан луьйш, я вукхун луьйш дуьйна. ХӀара цхьа бича биргӀа ю, шу цӀарах йолу, шуьца йолу дуьйна. ХӀара юьйцу, шу еккъа цхьаъ шу, дехье, сехье цхьа шу яр яц. Иза хабарш юьйцуш даим вакъай. ТӀаккха Лома Мусаев ю аьлла, хӀун яра? Цхьа цицкъ доху кху вагӀий. Цо боху, хӀун дина? На ингушей наехал бохуш, оьрсийн маттахь даьккхина дуьйцуш ю хьо. Недавно я увидел видео, где Рамзан Кадыров, ну, можно сказать, наезжает на ингушей. А вай не деш долчу къамеле, какой наехал? А хӀун юьйцу иза? Мичахь наехал? Аш тысячами, тысячами дуьйна, цхьа къамел динчу хенахь дуьхьал делларг жоп ду шуна ала дашан. Это жоп ду иза. И всё. ТӀаккха. Йо, да хӀара Белокоев ву дуьйна. ХӀокхо дуьйцу. Касательно непосредственно помощи, того, что говорит Рамзан Кадыров, а именно, что чеченцы вынуждены были где-то платить, оплачивать жильё в оккупированной Ингушетии, будучи беженцами, что жили там в палаточных лагерях, что кроме Ингушетии они там жили и в русских регионах, где-то там в России, и на Северном Кавказе, допустим, в Ставропольском крае и так далее. На 54 человека несём. Зачем нам, правда? Мы б лучше дома сами бы готовили. Пошли. Спасибо. Вот у нас сейчас топить нечем, угля нету вообще. Мы ходим, ищем вот так вот где-то там, где-то что-то, чтобы протопить нам как-то детям обогреться. Дров нету. Воду сегодня, правда, привезли, а так ходим вон туда за 2 километра за водой. Ну, сказали, что поставят газовые плиты для того, чтобы приготовили горячую пищу. А поставили только там, вон, где приходит он, где журналисты, начальство бывает почаще. Вот туда поставили, а мы здесь на отшибе, значит, мы не нужны никому. В чём одетые люди вышли? Деньги собирайте на уголь, на дрова. Это что за разговор? Где мы эти деньги возьмём? Приготовить детям даже питание мы не можем. Нам и не дают это питание. Надо идти где-то, свои вещи продаём, какие можем, и покупаем сами себе питание, чтоб детей прокормить. Продукты купим. А где готовить? И готовить здесь негде. Под снегом где будешь готовить? Вот видите, что они кушают. Это мы детям чай сейчас давали просто пить. Вот что они могут кушать. Вот всё, что едим. Этот лук порезали. Снег на окнах лежит, прям внутри, здесь в поезде снег лежит. Тем, кому удалось пройти, отправляются к родственникам, а те, у кого их нет, в лагеря беженцев. Несмотря на то, что основной поток беженцев уже прошёл, и сейчас, не выдержав бомбёжек, выходят самые стойкие, на этом же КПП очередь из желающих отправиться обратно в Чечню. Это те, кто не выдержал условий жизни в лагере. Статус беженца ло цара? Нет. Не дают? Возвращают назад домой, кто хочет вернуться. Какой дом, когда Россия долбает нас вовсю? Касательно непосредственно помощи, того, что говорит Рамзан Кадыров, а именно, что чеченцы вынуждены были где-то платить, оплачивать жильё в оккупированной Ингушетии, будучи беженцами, что жили там в палаточных лагерях. Деньги собирайте на уголь, на дрова. Это что за разговор? Где мы эти деньги возьмём? Приготовить детям даже питание мы не можем. Нам и не дают это питание. Надо идти где-то, свои вещи продаём, какие можем, и покупаем сами себе питание, чтоб детей прокормить. Продукты купим, а где готовить? И готовить здесь негде. ХӀара вообще мича кхеташ вац со. До юкъе цхьа и санна олуш цхьа хӀума ду-кх дуьйхьа. ТӀаккха. О, бо хӀума дина, нох, валгӀош, ахь де дина, важа де дина. О, вай даим несахь хила дезаш ду. Вай цхьа хӀума дина хилчи, Дела реза хила дуьйхьа аьлла. Ала меттиг дуьйхьа, дог ма ца до, ай тайша. Даже если мы возьмём первую российско-чеченскую войну, которая началась в 94-м году, то именно в Ингушетии, на Бакинке, ингуши остановили первую российскую колонну, которая шла, чтобы убивать чеченцев. Ингуши выстраивали живые цепи, прокалывали отвёртками радиаторы, избивали солдат, митинговали, не позволяли им проезжать. Суна ца хиъна гӀалгӀай махкахь Нохчийчуьра тӀом кхачале, оццул боккха тӀом хилла дий. ДегӀа дара сан дуьйхьа шена хууш волчо. ТӀаккха эццахь мел гӀазкхий велла, мел гӀалгӀа велла, иза яздеш суна ца хаьа и хӀума, действительно. Ну, суна доккха дуьйцуш и хезча, действительно, эццахь инзаре тӀом хилла, законно дуьйхьа, гӀазкхий бойуш, гӀалгӀай дуьйхьа, дӀа а кхелхаш. Иштта гӀалгӀай хилча тера ду, Дала гӀазот къобалдойла, Дела реза хила. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Суна и ца хаьара бан деза аьлча. Хьо гӀазкхий чиновник ву хьо. Хьайн чиновник хиларг хьаьжжахьа, хьайн чиновничийн болх беш дӀавала веза хьо. Хьайн гӀазкхий чиновник волга ха а хууш, дерриг нохчийн къоман къамелаш ца а деш, хьо нохчийн къоман цӀарах къамел дилла аргӀа йолуш саг вац хьо. Вай собар де. Дин къомо дуьйхьа шина тӀамехь хьер ду аса сайна хууш ерг, билггал. И шинне тӀамехь дуьйхьа оцу гӀазкхашца тӀемаш беш хьадогӀучу хенахь, цхьаллига цхьана нохчичо дуьйхьа шуьга аьллий, вай цхьа вежарий ду, ала дашна. Всё, давай, отказ де дуьйхьа, Россияна дуьхьал довла, шу я кӀел етташ ду, я кхин ду аьлла. Оха цхьа а олуш хезий шуна? Оха хӀинца а ца боху. Делахь ца боху, хӀунда аьлча шу хьалха берш, ала дашна. Хьекъале хилла, хӀетахь хенахь тхан хьалха берш. Ӏовдал хиларе тера дуьйхьа, тхан халкъ хӀаллакдина, оха хӀинца а ца боху дуьйхьа. Видишь, вот, аша даим кӀел етташ ду, хӀуьнан динарг деш ду. Вай паччахь лаьтташ дуьйхьа, паччахьна цхьа тӀехӀоьттина цхьа хӀума аьлча ала дашна, хӀе, тхан мехкан да вай тхан дуьйхьа, хьалха вала ала дашна. Аша цхьа аьлча хӀуьнан дина зуда хьоьхуш ду, важа хьоьхуш ду, бохуш, цхьа къамелаш шу къагӀийжина. Кхетий, хӀара байракхча дӀатоьхна хилар Делан ван вац со, цхьаллига цхьана дена подчиняться деш вац со, я балхахь вац со, некъахь вац со, я соьца цхьаллига цхьана дас хӀара де, ма де, цхьа а вообще дуьйхьа, бесконтрольный. Со маьрша вахархо ву, кхетий. Ну, да, тхан ма ду иштта дагахь хӀума. Тхуна ма ду дуьйхьа. Вай даим Ӏиттарш еш, Ӏиттарш еш дуьйхьа. Вай Дела. ХӀун хилча, юкъадеъча дуьйхьа. Нохчий агӀор долуш долчунна. Даимна, Делахь вай вежарий ду, юкъаметтиг галъер ю бохуш дуьйхьа. Кхайкха мен ца доккху, кхин а ца доккху, юкъахь дӀадерзадо. ГӀалу ду дуьйхьа. Им тӀехь ду. Ва тӀаккха, аша хӀун до? Шу санна дуьйхьа, хӀара хабар юьйцуш йолчу хӀуманаш. ГӀалгӀай, нохчий олий, тӀатте дуьйхьа, и питана дала ду аша. Кхетий шу? Ва делахь, тӀаккха тхуна новкъа дерг хӀун ду, на самом деле? Делан ван гӀалгӀаш цхьа а дуьйхьа, хӀинца а дац вай дуьйхьа, дӀатоьттуш. Вай са ма бу дуьйхьа, суна ма бевза, шорта гӀалгӀай бевза, хӀокхахь бевза суна, ала дашна. Дуьйхьа, цхьаллиг цхьа, и гӀалгӀа вара аьлла, цкъа а Делан ван дага иккхина а ма вац со, суна бен башха ма яц. Вай, аша тахана, аша темни дуьйхьа питанаш леладо. Аша цхьаьна кхетта, аша дуьйхьа еш йолу и процедураш дуьйхьа, кегийра болчу кхетам боцучун хаа ма ца хаьа. ХӀо, цхьана агӀор, о, вукху, вукху агӀор, о, тӀаккха иштта и тати го дай дуьйхьа, тӀе вай шу де боху, вай нохчий халкъ, хӀокхул халкъ къизаллехь дуьйхьа. Оцунах чекхдаьлла, хӀинца Делан къинхетам хьалха баьлла дуьйхьа, цхьана некъ нисбелла. Даха гӀерташ ду адам. Видишь, вай дитайш, вай даха тхан дийца лелаш. Вай тхан къам хьан дитайш? Вай, шуна аш йолчу вахийна хабар йича хьан дуьйхьа. Вай шу таӀа еш муша хӀуманаш жоп луш вац шу. Хьан хьан дуьйхьа, къаст ду аьлча, я тӀе ван, къастош вац шу. Вай дӀа вай, тӀаккха къаст мукъана де дуьйхьа, ша деле, кхин деле дуьйхьа. Вай шуна вообще эхь, яхь, доьналла цхьа ма цхьа хӀума хуьлуш ца волу адамигахь. Вай со кхеташ ван вац дуьйхьа. Суна тӀаккха ала аьлла гу ду. Тхан нохчий дуккха дуьйхьа, сайн къомах эр ду ас, хӀунда аьлча сайн иш бевза де. Сайн къам. Те дагахь ду шуна даимна. Вай даимна дуьйхьа, и хьан юьту гӀажмаш, и даим и пелгаш дуьйхьа. Вай аша хӀунда ца олу, хӀела, хӀара тхан къомах, Лаьцна къамел деш вара, хӀара лоьхна дац шуна, я кхин дац шуна аьлла. Вот хам ма вац хьан, оха хӀинца а ца боху, я ас ца боху, Дала мукъ лахь. Ну, ала аша сацош, я сацавахь, саца ца лахь дуьхьал, я ала ма ала аша, сацам лур вац. Иза уьш цхьа а сецалуш яц. Дела хӀара, хӀо дан дуьйцу дӀа а доцур ду, я ду, хӀара оха къоман тӀехӀоттийна вац, хӀара цхьаммо дуьхьал, я хаьржина куьг таӀийна, я цхьа хуьлу, цхьа харж кецна, я цхьа выбор шина дуьхьал, хӀоттийна хила веш вац, и тайпа къамел деш волу стаг. Ла, имна дуьхьал, как это? Ос тахана халкъа дагахь дерг ду шуьга бохург. Делахь, тхо даимна дуьхьал, гӀалгӀашца дуьйцур дац, суьйлашций, кхечарций дуьхьал, массарций, хӀума юкъадаьлча, хийла нохчийчун йиртичий, тоьхчий ала дашна. ХӀинца ала дашна, мила вара иза? Тамаев, Асхьаб Тамаев вара. ДагадогӀий шуна суьйлашций цхьа дов даьлча? И дӀадерзай, кхин цхьаъ дуьхьал, масалаш, постехь сацийна Рамзан юххера дуьхьал, цхьаъ вара иза, ала дашна. Иза иштта дӀадитина, Дела, лулахой ду вай. Ва Делан оран вара ду, массо а хӀуманна уступки а йохуш. Ва Делан оран вара ду, дӀа ца декъалуш ду, е ца далуш ду иза. ТӀаккха хӀума вовшийн иштта чуьтта етташ, тӀом бай вай. Ва вайн тахана хезна ду, хууш ду, ала дашна боху вай. ГӀалгӀай-махкахь беженцаш болчу хенахь, вайн гӀалахь, ГӀалгӀай-махка вай нохчийн къоман яийтина йолуш йолу и гуманитарный юхкуш гайна, хезна, хууш ма дай вай. Ва иза вай тӀех детташ дац эца, цхьана гӀалвочо я кхин ши эца, я нохчий хила там бо оцу юкъахь. ХӀунда аьлча Нохчийчу деана иза дуккха дац юкъа ца хила. Вай и хиларх вай тӀех детташ хӀума ма дац. Амма ас эзаршкахь, эзаршкахь дуьхьал цхьа Ӏиттарш цхьаъ ца аьлча долу, цхьа жоп ма дезий дала. Вай даим бага белгбелла Ӏаш ма ду, тхуна бага хийла цхьа а ма ца олуш. Вай суна цхьа эхь мукъ нах хетий, вай ваха дисуьйтуш тхан геран, дитуьйтуш тхан къам. Ас къаьсттина хӀокху хабарш юьйцуш йолчу нахе боху шуна. Иштта хӀуманаш ду, цхьа факташ ялош, хӀара хӀуманаш гулдеш, хӀара хӀуманаш вовшашна дуй, цхьа дуьхь-дуьхьал Ӏитта волделча, тӀаккха вайна юкъахь дика хир дац. Амма суна цхьаллиг цхьаъ башха яц гӀалгӀа, нохчо дуьхьал. Ас хӀуманаш дан дац, но цхьаъ ду бакъдерг аьлча. Тхо вежарий ду бохуш, даим тӀегӀерташ, никъ-меттиг ларбеш болуш, а догарчара, гӀалгӀаш, да, гӀалгӀаш юкъахь бу, вай вежарий ду бохуш, и лардеш, хьабохуш дуьхьал, шорта вежарий бу, цхьа а шеко йоцуш. Амма хӀара хабар дуьйцуш йолу хӀуманаш яц. ХӀорш дехьа-сехьа бен башха йолуш хӀуманаш яц, хӀорш нах яц цхьа а. Просто дерг хӀун ду делахь, оха гӀо тхайх волчун гара дуьхьал. Масала, хӀара ас боху, Муса йов, Куса йов, Белако йов, кхин ерг ца хаьа суна хӀорш ерг. ХӀорш цхьа а дуьхьал, хӀорш шайн дайша-наноша дуьхьал, церан отказ дина хӀуманаш, шуна хаьа, дас-нанас отказ динчу хенахь, цуьнан мах муха ваха бу. Вай, кхидиш, просто делахь ца суна, оццул къизаллехь хила дуьхьал, хьал хӀоьттина долу тхан къам дийцаре даьккхина, дехьа цхьамма бен гойтуш, вукху бен гойтуш. Суна ца хаьа дуьхьал, цхьа жимма хили вай, бертахь мукъана хили вай, цхьа собаре хили вай. И микрофон кхереччан къамелаш хьанна ма дийр вай. Со маьрша вахар ву шуна. Со цхьаллига цхьана дена, Делах дуй бу ас, цхьаллига цхьана дена подчиняться деш ма вац со. Я цхьана дас хьекъал луш, хӀара дийцалахь, хӀара ма дийцалахь олуш, хӀума олуш ма вац со. Я сан цхьана хьан болх а, некъа а ма вац со. Я цхьаллига цхьа. Иштта хи шу цхьа а дуьхьал. Со маьрша вахар ву. Со кхечу махкахь вехаш ву. Со кхечу махкахь вехаш ву, цундела ас сайн байракхаш дӀатуху. Иштта сан мехкан байракхаш ю. Иштта сайн ларам болу дела, ала дашана, сайн дуьххьарлера мехкан паччахьана, иштта цуьнан сайн ларам болу, и байракх ду ас. ТӀаккха цуьнан некъ дӀахьуш волчу Рамзан-Хьаьжин ду ас. ТӀаккха шуна моьтту, хӀинца цхьа надежда хир ю шуна, Рамзан дӀавелла, всё, оха къан де дийр ду. Дац дера, Рамзан тӀаьхьа йохуьйтуш. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай аьтто бойла, тӀаккха тахана Адам ву, Ӏели ву, тӀаккха важа, хи шу тӀаьхьа йохьа йохуш. ТӀаккха шуна моьттуш долу ловзарш, кхин хӀинца 30 лет точно хир дац, цул тӀаьхьа ца хаьа суна. Хи шу. Ткъа тӀе Дела сердис тхан гира охьа. Ткъа долуш, хьан дитанаш тхан къам. Шу цхьа а бан дика болх баттара, цхьа а дуьхьал, аша бина а баттара. И Нохчийчоь, аша хӀинца хьуш болу некъ. И нохчий хӀаллакьхина. Шайна далург хьан а дина, яккхалург хьан а яьккхина, шайна кхин яккха ца елча, тӀаккха шайна мийра кхета болабелча. Эцу зударий дуьхьал, куьг мича юьхьана йоьдинарш ю уьш, цул хьалха дуьхьал, вообще тӀом первый патарм кхоссаде дуьхьал, боьдинарш бу. Хи шу. Да, цхьацца нах боху кхана дуьхьал, цхьацца хало бала а вижина, шайн баьхкинарш бу. Хи шу, уьш бац, 2% баккхахь. Хьан тӀе Делан дуьхьа дита тхан нохчийн къам Ӏад. АллахӀ дуьхьа боху аш вай, хьан дитанаш? Цхьа факт ялош вовшан хӀуманаш юкъа Ӏитта хьо дов дан лууш дацахь. Тхо дов дезаш дацара. Тхуна цхьа а хӀума а ца ешара. Хи шу, вай девнаш даха доладелча вовшан тӀехбеттамаш хӀоттар вара бу вайн. Хьан тӀе даханаш шайн деван, шайн махкахь. Хи шу, валлахӀи, ца боху вайн цхьа а. Просто Делан дуьхьа, гӀалгӀаш дерг вай. И хабар дуьйцуш долу нах, совца ца бахь, ала мукъана алийша, хӀара Деллахь хӀара дан. Уьйгаллехь вац, тӀе ваттайна вац. Я баккъала Деллахь тхоьца иштта ду те, дерг къам ду те олий, ма хийтий тхуна а тӀаккха. Ну, делахь, со тешна ву, хӀунда аьлча сайна цхьаъ бен вацахь, суна хӀокхахь а бойзу, кхечахь а бойзу, гӀалгӀай а бойзу, сан цхьаьнниг цхьаъ Дала мукъ лахь. Цхьа хуьлий цхьа противоречие яц. Ларам бу, суна и нохчи верг ву иза. Даим хилла ву. Ас хӀинца а боху, хьалха а аьлла ас, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум аьлла шайна, нохчий аьлла, ас салам делла. Ас и гӀалгӀашка а делла, нохчашка а делла, ас и цхьа къаста а деш. Иштта гӀалгӀашка ду хӀара, юха иштта баьхча делахь, цхьа къастам беш санна гӀуллакх ца бохучу хӀуманна. ВаллахӀи, ла самбир вайна. Иштта хӀуманаш ду, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн барт цхьаъ бойла, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай юкъахь вайна питане къамелаш деш болчу нахах АллахӀ Дала вай хьалха а дохуьйла, паргӀат а дохуьйла. Дала Ӏалаш дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.